Bihari lapen dak ketong korte ingjir, ingmarli bongmarli atum, nanglitum dak ako neliphan ba nelitum aphan APHLC adilung pen nelitum aphan nangkehang thu, nangkepha thu, lapen dak lam kapaningje long apot nanglitum aphan choro. Neli abangke, neli abangke Kanjura Borboha kevang pulote ning arong, athema pharo kre sirkep ra throk nerkep ra isi aningkan pen neli dak vangpik thangjang. Arui king thakthak kevang. Dak vangpo, ha khring khring ko adim ta jo kedi. Ke lapen along along nelitum dampikpik. Nelitum along nangdundun. Inut abang ke avedetlo alam ita hala ke Anando Bordoloi. Langlu amonit. Hala nelitum along nangdundunver, nangklemdunver. Lapen Moniram Kathar. Lapen ke Rongbong Kathar. Lapen ke Habibong Bey. Lapen hala Ramsing Engleng. Lapen dolang amen. Ako ajahak atum non Guwahati, Diphu si dokok arlo. Rongpi man mayong, Joyram Rongpi kumala ho. Hala do kedi. Dolang alam itum ke dolang. Lapen dak ke Junaki mayong Ingtipi. Ha Nagaon nelitum ahem along quarter along nangdodun kok kedi. La Moniram Kathar atum amen ke pulo la, amen Junaki pulone pulone, api ta nangchetongtong la ma, konat ne ni, pini ne jadu. Non ta dak along le dote. Ketong longte ning arong bui kado-e pungta. Lapen ke labangso private belt and block ke 78 aningkan si kelong kedi. Lapen hala kapelong binong keklem nangji pu ke neli ta ako nangdodun pulang 1970 aningkan. 1970 aningkan helo neli January 7 arni 1970, 1980. Pharo kre sirkep ra throk nerkep aningkan, Arkoi 7 arni si neli Guwahati, Nagaon town nangjoin. Mahakuma Porishod a-secretary akam. Amat Mahakuma Porishod secretary nangjoin lo, komatne nangthan, Karbi atum dak ta dole. Seta tiktojon throk aphi si Moniram Kathar abang neli ingdeng nangkelut. Lasi etong pakrang cheng. Amat chingki lo jan lo. Lapen ajahak atum ta vangbomlo Karbi atum. Amatsi Karbi atum mathalo, government office le lutlote Arleng alam ke chingki longle puyo. Assamese si chingki nangji. Halatum karjulong ke. La amatsi neliphan ta Assamese alam si nangji. Hapu Jakhalabandha aso Arleng alam ke chingki no dak kibo dak ke, pusi nangpu. Amatsi Ohomia te kobo pari lagibo niki pule. Amatsi neli pulo kalilo, dak ke Karbi apot, Karbi alam de ase pete thektik thektik ningje na dak ke. Lasi nelitum anke aphi ke kadokave ta aning nangkedun bomlo, tengkai bomlo, amat ke kubu ya nangdun, Arleng alam pen hangjo iki, lasi monit atum aphan aning nangpede. Batai isi abang ke lata 1980 aningkan labang ke, arko 1981 mane lata 81 di January di kluk. Ha kopilo ho, kopumyong. I think it is the CS Milik atum arong. Ha? Ha? Oh, Rangalu. Pen Pokai Gaon. Pokai Gaon, Pokai arong, you know? Ada o avedetpo, kapaveji panchayat CEB aphan ya dak kethai thai selo, non panchayat a-office kekim lok. Diphu ta lapen Hamren ta. Accha, ladak lapulo, amat itum meeting dodamlo, meeting dodamlo, amat nelitum aphrang ke jok ta ave, ni jok ta. Nelitum anung anatthusi jok ta arjap ke. Nelitum ke la monit avedet anatthusi ningje mare tiki yo, alam mane. Amatsi Subhas Saikia ta lasonsi ningjelo, thang avedet anatthusi ningje mare lo. Moniram Kathar ta thang avedet anatthusi ningje mare lo. Amatsi neli deng nanglelo. Amatsi neli pulo lapu kalilo di pu. Ne nung de, netum anung arjap tu pak de. Nangtum netum apar ta thek nang tu ke tu ason lo lagi. Pu aphrang le vang nang yo pu lasi. Tar kape-en nangtu. Ha, hem pen, monit atum ahem pen. Tar kape-en nangthusi tar nangpilin, lasi aphrang kapangni. Ye. Lalo, lake Pokai Gaon arong, ye plan. Ari hala sorni, CS Milik abang ave. CS Milik halabangso ahut, ASEB along, electric akam theklem do, alangli junior engineer. Amatsi, alangli hadaksi kam keklem do, amat abang ave. Charjulong loklo, alangli ha Mongoldo isi do. Charjulong loklo, amatsi alangli ako vangthu. Chiklo ejon joke api ako vangthu. Amatsi meeting ako nangthikthu. Amethang arong amat, rong angbong amat. Ajo. Arni kangsam pen lo. Ajo baji sirkep anta meeting dolang. Neli halabangso alam tang ta Karbi alunlun. Kelunlun ta doi ela soke. O netum lun ta thare, thare kong ro ro bang re, thare abang phulun se. Gini, lahelo neli kelunlun. Lake Karbi ate-ot binong lo, lapen neli a-cinema ta selamdetlo, lake non YouTube along nai tu lagi bededu lake. Neli men tok lo, la nangklangpo lake. Lake, thare kong ro ro bang re, netum lun ta thare alun abang. Lapen isi kelun ke, pilo. Ni so jang ni so seng kong, kiri kitong along jong, kitong along kiri wai kotong. Beri. Lahai hui hui hui. Lapen nelitum anke chingkibom, chingkibomlo, neli non than nangkoklo. Athema non riso karjang dike arju chinine pini lang lahai alam ke. Ako chinine nangkoklo, itum le than thek chininelo lagi. Neli ta non Karbi alun kethekbom ta neli pu nangthan kore chinine, nelitum neli ta kethek chok ana. Kopi ason neli ka Hindi cinema alun di lun kore pu. Neli ta. जी, जब प्यार किसी से होता है, जी। इधर मत लूट पड़े जी। Lahelo, lasi, halabangso ahut alam chingvailo lapu kalilo, Karbi kedo-an pangrum ana pulo yo. Amat Karbi arong tin kedam daplo nelitum. Kedamde arong endong ta avelo. Ha, Morigaon ta, halaso ke Morigaon ke sub division chotlang. 1986 aningkan si district kemat hala. Lapusi sub division chotlang apot, hadak anta nelitum damlo, Nagaon district lo hala. Lapen haladak ta nelitum chingki damlo jat. Lasi nelitum aphi ke Nagaon District Karbi Organization pu nelitum ingpulo. Nagaon District Karbi Organization pulo, pulonglo, pulonglo. Athema lake political kali pulo. Political pulote neli kedun longledetpo, alam abangke neli abang dunvek nangji, Amatsi lake political kali, bobonglo. Alam bagi, political alam ta chethan ke chethan bare, titilo anta. Ini, kena lo mane. Adim hapu anatthu nang ke ho, hapu anatthu ye, tovar pi kedai ko. Hadak si dolo, lapen aphrang pen ta thik lo, meeting ante Karbi atum det nangji hadai, tu. Karbi atum det nangji, anu kaprek aphan hang ni. Han an ketun anta Karbi atum nangji. Sa kerong, sa kedang anta Karbi atum nangji. Mic kasolai ta Karbi atum nangji. Puyong ne duma jiti. Amatsi laso ateng lo eklem ta. Halaso ahut. Netum Mahakuma Parishad akethi atum do. Halatum anta thanthedetlo. Netum dok eklemlo. Ha aphi ke hala Mahakuma Parishad akethi atum nangpulang. Ba nangtum pu-an meeting kethi keklem. Netum aphan than nangparjuje. Netum aphan nangpulang. Kaparjujedet, kethanthedet Karbi atum an kedochot athe ke. Jongsi Karbi atum an dochottedet, akaprek atum jongsi nangdodun pulo tangte, halatum ta nangrapdun pulote, ilitum emethang akeng aputhak kacharjap ajakong abang ke chichininedet po. Itum methang si klem nangji pu abang. Ne keng alongsi ne arjaplo pu abang si chechini nangji. Lasi, halabangso lasonsi keklem, emethang si klem nangji. Kelang selet kali abang ha. Muthe, halatum nangrapdunlote ahoklo. Athik thede, me muchot ke tang apa. Seta me muchot lote, halatum pupo, netum si kerapdun le pupo. Anke ilitum abang ke, o bang komarli, itum det ke klem un-e, yo laso aning nangdokok itum aning nang. La amatsi, itum det, itum klem un, pu kachematha aphan, aning kachepeng thek aphan. Biren Singh Engti alangli nangdun, alangli CEM na halabangso. Lapen meeting preside ke lake Hori Teron. Ha Chaibuk Kharputi asong. Master alangli. Master retire hela, seta alangli lahei nangklem dolo. Alangli angthin kepethelo. Lapen nangklem dolo. Lasi ilitum MDKO along si tribal belt, tribal block nangchelanglo. Tribal belt and block, betul. Belt pu abang ke la itum a-belt ason lo, dinglet ke di, itum ke chekok a-belt ason, dinglet labang ke. Ha pu pen nangchinglon, nangchinglonji a-area, labangsi tribal belt. Block pu abang ke lake kelong adim, kongvei ken, mane bonglong ken ta thek. Tribal belt and block. Ladak Scheduled Tribe pu kali, tribal pu abang, Scheduled Tribe block pu kali. Scheduled Tribe atum det pu abang kali. Jara tribal atum lote choklo. Athema jongsi Scheduled Tribe pulote ilitum longdundetji. Ilitum mana ke pipe ate krong longledet. Non nanglitum dalo pura tha. Ke krong longledet non. Anke nanglitum Scheduled Tribe certificate longledet lo dia labangso. Kopilo itum matha tu. Anke neli magistrate kali, seta neli magistrate a-power do. Mahakuma Parishad secretary seta magistrate a-power do. Under section 20 pen CrPC nelitum aphan executive magistrate pusi nangpemandetlo. Anke kopulo certificate kipipo, lake DC si piji. Lapen ke hala tribal songho for recommendation nangji, langsi longji. Labangso office memorandum non a-copy nanglitum along do nangji. Ladak a-leader atum along do nangji, lahei. Jongsi ave lake endam de thik lo. Nureni, haladak kipu lapu helo, Karbi atum abang aphan ke, nangtum ke hill tribe lo. Hill tribe living in plain but not Scheduled Tribe. Pasar tingke ilong lapen education, employment, lapen kopi aphan majong ho, la aphan ke nangtum laso certificate pen nangtum long unpo. Hill tribe aphan kopima ka-reserve pi, laso ka-reserve pi a-post an ke nangtum long unpo pusi certificate nangpidetlo 1982 aningkan, 24 December arni. Ateng pensi nelitum la Karbi atum aphan certificate pivaret. Lapen laso atengsi nelitum development scheme ta en un-e tribal atum along, seta en bor-idet titi le hala bangso. Bang nangpipu jo, aso aphrang honte nang mati di, lata ke nangselam lo, lapu lapen along kaprek kaprek ason si selam lo. Lasi keklem ke pirthik hedi, officer aling kalilo, ba nanglitum a-leader atum aling, aling kali, tengkai hoihoi nangji. Tengkai hoihoi, tengkai jai nangji. Kalidet ke latum ke pulelo, amat itum abang ke kalilo, tribal chethan ling kita, amat la Karbi an tovar selam la. Rong ta bat avelo, haladak. DRDA pen selam. Lapen pe ketha ahem, lapen ke community hall, lapen LP school, kim kim la haladak ta. Sonsi klem nang. So, halaso ke un amung keding atum nang attack lo, nang cheraji aphan. Lapen ajo ta nang attack lo, nang akromon lo, lapen ilitum amonit atum pen nang lo, lo bangso. Arta dum jok atum an ning doji, nang ning do ne pele. Hile to dia cha, hala bangso ning pe. Neliphan ke puthot arta pinangthan. Lama si ne ta ko ning pe ke dun dun lo laga apita nangpo. Ilong le ke rai ni. Pulo di to han pung la. Ama abang amung keding atum cherai la. Lasi nelitum adak ta pudam. Bang e pilo kini. Itum alongri, Karbi atum alongri alongsi ahemso nangkekim lo amonit ke ave, arloso si kapedo, arloso man atum si kapedo. Lapen angluk kave achongho atum abangsi hadak longle cherai la. Itum alongri. Angluk kave achongho putini kene piloni. Di hala. Oi, oi, bupe. Masi ama, non ke don kui bak si dolo bu bodi Karbi hadak. Ronghang lone pilone atum dolang arong, Ronghang arong hala, aphrang ke. Seta non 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 non. Non ke amung keding atum si cherai ki parabom. Ke adang ke tiang ke. Lasonsi nangcherai bom, nangcherai bom le atum ama. La kapacherai longledetji aphansi ilitum tribal belt and block pu 948 Karbi atum inglong arat atum aphan longle rai nangji pu ke areng kelok atum henlo kaningje paphrang jeng atum lo. Itum jong hele lang selek kita. Halatum henlo nangke. Komantu lo. Schedule area nangkeklem ante. Ha, Rajmahal Hills. Non ke Jharkhand pulo. Rajmahal Hills a district. Haladak 67 ra. Lo along do. Lo along do. Patta, miyadi patta pedolo pulo tangte, labangso amonit aning kehang aling ta labangso alongle aphan bi-un. Jordet ta un, komatne aphan hodai kok ta un, komatne aphan dan pidet ta un, jat ta un. Amethang along jini kok ta un. Lake miyadi patta along. Lasi tribal atum chinine, longle kejor akam aning dokpi. Chininedet lasi. In batai si nelitum DY 365 along lam kedanlo, neli non ningkan 10 bak dolo, ningkan 10 aphrang. Haladak talk dolo, talk show dolo, halabangso talk show along ningkan talukdar abang pulo. Talk show ahut ke ladak kali, sari dolo. Longle alam halabangso ahut ke neli. Si tribal atum ke, তেওঁলোকে আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলে মাটিৰ দামটো জানে, কিন্তু মাটিৰ মূল্যটো নাজানে। জি, মাটিৰ দামটো জানে, মাটিৰ মূল্য নাজানে আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলে। Ilitum abang lason jinai pu ahok alam lake. Amat ilitum ke mullo najane apot jo, amatsi mullo pu abang ke Karbi alam pen non anta ave. Kopilo pu mullo pu abang ke. Ador puchok kali labang ke. Neli kachini ateng ke, kaike kedover ador pule. Kaike ke ador kaike kedover pu abang ke meji. Ador kaike kedover. Labang ke itum ke chinine. Pini nang longle jorpo ko-an lakh pho poisa longpo lahenlo chini. Pini lakh pho kachini. Seta labangso longle jorledet te, nangli kheti klembom te lakh pho kalilo. Ningkan ingkoi thomkep ta lakh kuti ta lo kunji pu abang ke itum chinine. Tribal atum ke. Lasi non ta alam nangklanglo. Nanglitum aphan ta tribal belt and block, tribal block nangpikoklo. Anke non ke block arlo seta longle nangpejor long nangji pu ta kehang atum Karbi atum do pu moni. Manghu atum ini. Nanglitum alongle ke kapi ke, kerai ke aphansi tribal block kepilo. Anke non ini pejor long tha pu abang ke ako pulo. Kopulo ke, kopulo, cakang hon ko. Yong he ne nang hon ni ke nang rapi ke nang methang si so ni ke long ne. Ha? Akam abang ke, kethe abang ke, ilitum, ha Karbi Anglong ta ko helo. Dei, nanglitum nangmathadunji Karbi Anglong ke jo jo bedi. Karbi Anglong itum muchot lo. Non ante, nanglitum dak joi muchot lo. Tovar ta dak si keme thulo. Pini arve jan. Nelitum Karbi Anglong ke arve jan ke jan pon ta Karbi Karbi jam dulu. Rong ke ke, Diphu henlo keme. La National Highway Diphu ta henlo keme. Lapen Karbi atum hana ke pilo, Karbi Anglong ke. Thengpi ta rokpik. Non mata nangnam nami. Hala elong adim non pulote Karbi Anglong lote aning oi lagi mene, lasi adim ke pubedet ko. Elong adim dam non itu. Adim abang ke Singhason area, nelitum Singhason area. Hala man lok lekthe. Komat lekthe me ho, EM do inut lekthe. Hala alanglitum arong. Ha? Madhuram lekthe atum arong dam mate. Kapat bereta lapen tokta nangkejor kepon, kejorpon thekdunlo. Thekdunlo, monit Karbi atum kejorpon. Ahem nelitum lut damlo. Ahem ke arpong darat bak lo. Jongsi pu-an thengpi thak ane arpong, kapat pen arpong det, pi mo di mede. Di, ilitum di atai kok, di deket ang, nek, kapong lo. Neli karlo bede, apa suruh, kasolai bang, ini be. Ke-ao tangho, ke-ning ke-ao, alangli mete. Alangli ta arlo si dodun kong dong wai. Ko alang karle ke tovar ta lagi lagi. Rong asor ke tovar ke selam Kuki atum. Hala Kuki atum abang ke, ko alang tovar ave, seta halatum ahem abang ke, Karbi atum abang Kaipo, che, lapen arpong anta, che parjap roi pon inghan kibit, lahen Karbi Anglong, nanglitum damlote, শতকৰা 90, 90 ta ghor ke, dei, harong kong pen, phung throksirkep ahem ke, longle, longle. Pusat ke keparli po mata nelitum aning arlo aplan do-en lo. Non ta. Ham ke lo mati. Keparli po. Dei. Nangkelong nangke a power nangkelong ma. Dei ho. Nangkelong aning ke, nangke. Karbi aphan ke Kuki area pupe, Dimasa area pupe, Garo area, Khasi area, Karbi area pupe, Rengma area pupe, hadak ke pupe tribal area. Apot tribal atum an ke hadak ke chehorman. La apotsi nelitum tribal atum an ke hadak ke kelang ejang ke, hala dak abang ke. Dak abang ke. Nanglitum aphan kopi apotsi tribal block kipi. Harok kresirkep ra phlikep ra throk aningkan pen. Phlikep ra throk aningkan ke areng kelok atum London kachedam phli aphan kachesik lo. Anke hem det kekim arong ta akimi selam nangpo. Areng kelok atum kaselam korte in rong lo de chokche lo. Emethang si selam nangji. Nangtum independent putangdet lo kente. Swadhin putangdet lo kente. Arlo arlo kaselam ta nangtum sadin lo, nangtum methang ateng le selam non. Det ta nangtum methang ateng le chikim non pulo. Lasi ilitum aphan India adet kekimji aphan Constituent Assembly of India pu selam lo. Ha Delhi, seng Constituent Assembly of India, Constituent, Constitution. Constitution pulote lake alingkang pen ha Delhi, Constituent Assembly of India pu ingnisi, hadak India adet kekimji aphan aron kaselam toilo. Kaselam, aron kaselam ketok abangke Doctor B R Ambedkar. B R, okay? B ke pini yang teho? Bhimrao, Bhimrao, ha? Bhimrao. Bhimrao Ambedkar. Bhimrao Ramji Ambedkar. Badi. Alangli Kumar amonit lo, alangli tribal amonit. Schedule tribe amonit lo, schedule pu kali, tribe amonit lo. Alangli tribe ke Mahar, de. Mahar, pulene Mahar, pulene pu ibu ke. M A H A R. Ateng ke akur kangdei ne bang, alangli ke. Mamun dun lahan di jimpik, de. Alang ha London pen si nangpa, ha London si barrister akam keklem, lawyer apar akethe komu a lawyer si alangli keklem. Lapen independent kehang ahut, sanghin kehang ahut, alangli ta vanghon nanglo, Assam ananglelo, halabangso Assam, non Assam kali, halabangso ahut Assam, halabangso ahut Assam pulote lake Nagaland, Mizoram, Tripura, Manipur, lapen ke Meghalaya, la kadokave ta lake Assam angbong si do, Arunachal Pradesh anta. Assam angbong kali ke Assam son kathak, kathak ni ke. Anke Assam angbong ananglelo, anke theklonglo, je itum ke prege, lahelo alam abang non nini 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 ke. Itum ke prege, unang theklonglo. Karbi tame, Khasi tame, Naga tame, Garo tame, Mizo tame, latum ke prege amethang. Amethang arithu do, amethang adet do, amethang arong do, la apotsi, halabangso arong, alanglitum kedobom ke, ba ilitum kedobom ke, la phalang ho nangji pusi, haladak Constituent Assembly along alam paklang. Phalang ho nangji pu po abang amat lo ma, jasemet po. Amatsi Jangtapur kedo amatsi Bongali akur endudet atum. Ajahak atum Roy endudet. Lasi James John Manik Reverend alangli girja apalok. Bamun atum kelang selet ne ma. Bamun pulote ilitum Karbi atum ke jerso kapola do. Bamun pulote sikaki abang lote bamun pu di. Ilitum ke kali ke akitap ta lata apa nangkok. Kali aku laba. Ala di non. Binglon abang dei dak. Binglon abang. La Sixth Schedule hedi, lahelo Sixth Schedule. La ketok abang ke Reverend J J M Nichols. Lima lang tame Bhimrao Ambedkar. La Bhimrao Ambedkar. Ambedkar anoksa ke lalo. Lapu do la, labang lo. Bhimrao Ambedkar. La Rajendra Prasad aphrangsi a-president lo. Itum bamun pulote, itum esi karki, itum an lote bamun pu di, pu di, la kali. Lama si esi karki, itum an ke bamun, komat neliphan ta bamun pu ne pu. Ya, Assamese atum ta apuni ki bamun pu, mati ni, nai moi ki bamun nohoi, aru bamun hobo kethan nangkok athe ke. Sixth Schedule pu kosonlo itum kelongdun, tribal atum. Chomang, Khasi, Garo, Mizo, Naga, lapen itum Karbi. Pi apot kelongdun, itum emethang arecho aphrang pen ta do lapu. Lapen emethang adet kachari aphan itum emethang aron emethang do pu apot si itum aphan la Sixth Schedule nangji. Sixth Schedule le pilo, lake isi mini constitution, dak ketok do. Lake aso kekim along lo. Karbi Anglong ta isi adet aso lo. Independent hoi hoi lo. Lasi swadhin autonomous pusi nangpu. Swadhin ason thakthak lo autonomous pusi nangpu. Itum aphan jakong kapidet lo, ini tang adet kacheselam dia apa. Nang ipidet atheke aphrang kan itum adim todo, lapen itum amethang ahom det kachari apa. Nerkep ra 20 aningkan. 23 aningkan, ma atum ron vanglo, 23, 24 aningkan. Ron vanglo, amat ahom recho aphan ta peremdet lo. Lapen ahom recho peremdet si alangli ha Kolkata kajui lo. Hadak areng kelok atum lo. Songphong atum ketok lo. Kachetok dam ke ha Yandabo pu adim. Lasi Yandabo honhi mote Ingraj atoloi jai pu itum aporhelong. School along itum aporhelong. Yandabo honhi mote Ingraj atoloi jai. Itum Yandabo along hadak lamdon chetok lo, lamdon kechetok arni pensi Assam gutei pini kedo-an amat Ingraj atum aru kepon detlo. Kepon ke ako mana lama si Ingraj atum pondet. Pondetlo alanglitum si ahon lo. Ahon lo anke itum Karbi atum nangtheklonglo, Chomang atum nangtheklonglo. Latum ke prekjek, arje ta prekjek, a-ot atum ta prekjek, latum lam kapachove ningje ove. Itum aphan schedule area pu nangpulo. Lapen hala Adivasi atum aphan kipu ke mo neli nangthanlo, halatum aphan schedule area pu ke 1798 aningkan. 1778 sonot. 1778 sonot. 1798 aningkan si hala Adivasi atum aphan ke schedule area pu pinjong ya. Adivasi non Adivasi atum, adung areng adung iti latum aphan lo hala Adivasi atum aphan. Lapen halatum aphan army ta selam pilo. Ron pachedang aphan ta selam pilo. Lapen halatum independent asonsi dolo, autonomous region ta dolo. Halason thakthak si itum aphan ta autonomous nangkepiji kecheng lo. Schedule area pu nangchenglo. 1870 aningkan. Lapen 1874 aningkan ke itum aphan Mikir Hills Tract pu nangbi. Mikir Hills pu alam nangle abangke. Mikir Hills Tract, dei ma atha. Halabangso ahut 1870 aningkan komat a-Karbi a-leader si Ingraj atum along kachingkidunlo. Je netum ke prekjek, netum aphan schedule nangpinchong nangji pu pini komat kachingkidun. Ilitum ke chinine. Ilitum ke chinine-etlo. Karbi atum chinine dapik pu kitab along datok. Chinine dapik pulo lapen ilitum aphan lam ning oi la alam ta do seta ahok alam ko kipu nangkok. Arhipat pu kitab do pu non sar muchot le. Porhelo pu Arhipat. Ha, porhelo. Hala dak pilo beto. Oka dohola, Mikir okora, Naga letera, pu kali. Yo. Neli kaporhilonglo. Ang nelitum ne lo kaporhi ke aphrang ke mukhosto pu mati di. Neli ke mukhosto lo. Oka dohola, Mikir okora, Naga letera, pu dia la ada aphrang aphrang neli ke mukhosto lo. Ang neli pe si master ni po ya la nai ne dun hin di di. Neli pe bang chinilo, oka okora le lo ma pulo. Seta bang tokdetlo ke kitab along. Matham, matham ini. Textbook along ketok. Textbook along ketok. Pulo ke dan dan lake. Grohonjogyo lo, Assamese itu. Grohonjogyo lo, acceptable, accepted fact. Lake, itum ke